Ayahanda Abon Cot Keumudé, pimpinan dayah Serambi Aceh 2, Cot Keumudé, Peusangan Bireuen. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Ja'alati. Kitabul Ji'alati, bikasril jimi. Hiya kaqaulihi, "Man radda abaqi falahu kaza, au rudda dabbati dhallati walaka kaza." Wa sayati, "Man radda abda Zaidin falahu kaza." Wa yalhaqu bihi raddu abdi Zaidin walaka kaza. Wa syartul ja'ili ayyakuna mutlaqa tasarrufi. Wa yusytaratu fiha litatahaqqaqu sighatun minal ja'ili tadullu 'alal amali bisyartin aw talabin, kama taqaddama, ay 'ala iznil fil amali, kama fil Muharrari wa ghairihi. Bi 'audil multazimin kama taqaddama minas saighi wan nahwiha. Falau amalal amilu bila iznin au azana li syakhsin fa amala ghairuhu fala syai'a lah. Na'am, lau kana ghairu abdal ma'zuni lahu, istahaqqal ma'zunu lahu ja'la, li'anna yadda abdihi yadduhu. Walau qala man radda abaqi falahu kaza, faraddahu man lam yablighu nida'uhu, lam yastahiq syai'an. Walau qala in raddahu Zaidan, in raddahu Zaidun falahu kaza, faraddahu Zaidun ghairu alimin bi iznihi, lam yastahiq syai'an. Walau azana fi raddi wa lam yusytaratu iwadan, wa lam yusytarat iwadan, fala syai'a liraddi. Wa dhahiru anna man amila bi izni ilmihi yastahaqqu ja'lal multazimi ilah. Kitabul Ji'alah. Bermula ini itu kitab Ji'alah, sayembara. Bermula ini itu kitab sayembara. Ya. Kiban tabaca ji'alah, bikasril jim, dengan kasrah jim. Nyan ban. Peue makna ji'alah bak lughat? Di dalam lam Qalyubi, hiya, dianya ji'alah, kal ja'li. Ji'alah sama seperti ja'li. Masdar, sama-sama masdar. Ja'li masdar, ji'alah masdar. Masdar peue nyan? Ya. Ada ji'alah masdar 12. Nah, fi'alatun ada. Ha. Masdar. Wa ja'ilatu, dan bermula ja'ilah. Ji'alah, ja'ilah sama masdar. Pada lughat, itu satu nama bagi barang yang dijadikan orang bagi insan. atas memperbuat sesuatu. Ya. Ji'alah pada lughat itu satu nama bagi apa-apa yang dijadikan bagi manusia. Saboh barang nyang ijok keu ureuëng ateueh peubuet sipeue-peue, atas memperbuat sesuatu. Maksud takheun meunoe. Hai. Soe nyang seumih bola voli Lensa, meurumpok péng siribée. Ya, ban. Nyan contoh. Ji'alah itu adalah péng siribée. Péng siribée nyan, nyan ji'alah namanya. Péng siribée tersebut adalah saboh barang yang dijadikan bagi manusia untuk peubuet sipeue-peue. Oke, contoh, soe nyang meuteumeung juara sa, meutumpok hadiah kitab. Contoh, kitab itu namanya ji'alah. Dan pada makna syarak, ji'alah pada makna syarak. Itu lazim iwad yang maklum atas memperbuat padanya iwad. Toh contoh, puan, kalafatin. Seperti lafah, peue lafah, kuda sikit. Ha? Soe teupeue makna nyan? Toh contoh, toh contoh pekerjaan, kalafatin, seperti mengelilingi. Peue nyang diyue keliling? Soe nyang keliling lapangan dayah nyoe nyang awai trok, péng 20 ribée. Nyan contoh. Walaupun ketiadaan ta'yin. Walaupun ketiadaan ta'yin. Nyan ban. Jadi, meunyoe ji'alah pada syarak, itu lazim ongkos nyang maklum ateueh peubuet sipeue-peue. Lagée contoh keliling lapangan. Soe nyang meuteumeung juara bak keliling lapangan, péng. Contoh, nyoe walaupun hana ta'yin keudeh, peue péng, peue hadiah nyan. Hadiah jih hana ta'yin, hana peugah. Nyoe ka tapeugah hana jeuet keu hadiah lé, hana ayeue lé kan? Nyan ban. Nyan geukheun ji'alah. Ha. Ka muphom kan? Ka, walau luwah. Hiya, dianya ji'alah, itu seperti katanya seseorang. Kiban kheun, "Man radda abaqi falahu kaza." Bermula siman yang mengembalikan ia nyaman akan abaqi, abaqi nyan budak nyang lari, nyang geukheun abaqi, budak nyang lari. Ya, ya nisbah. Ya, ya nisbah. Budakku nyang lari, meunyoe taboh makna. Budakku nyang lari. Falahu kaza, maka sabit bagi nyaman itu kaza, seperti demikian. Nyan contoh perkataan ji'alah, perkataan sayembara. Ikheun lé sidroe ureuëng, barang sigasoe nyang ék puwoe budak lôn nyang ka iplueng, maka keu ureuëng nyan seperti demikian, kaza. Maka keu ureuëng nyan 10 ribée, maka keu ureuëng nyan 20 ribée, terserah padum. Maka geuibarat deungon kaza. Jadi dumna jeuet. Ataupun maka keu ureuëng nyan ada hadiah, itu juga boleh. Jadi ureuëng berlomba-lomba. Nyan ban. Lagée almarhum Abuya meukawen ngon Umi Padang. Watée nyan Umi di Padang hana ulama nyang mampu mengalahkan Umi, Umi Padang, Umi Abuya nyang pertama. Jadi ubena ulama talo mandum debat ngon Umi Padang. Ha, peugah teuk sayembara, barang siapa yang mampu mengalahkan Umi Padang, maka dia berhak menjadi suami Umi Padang. Ubena ulama di Indonesia jak ikot sayembara nyan, jak meudebat ngon Umi Padang. Mandum talo. Ha, trok teuk Abuya pemuda nyang cukup belia mantong masa nyan. Abuya watée nyan di usia 22 thon nyang salah riwayat. Jadi, debat ngon Umi Padang. Talo Umi Padang meuprek-prek. Galom debat ka talo. Ka geumeukawen lah Abuya ngon Umi Padang. Lahé Abuya Profesor almarhum. Lahé Abuya Jamal. Lahé Abuya Mawardi. Ya. Nyan lahé bak Umi Padang. Nyan sayembara ikheun, itamong lam ji'alah. Itamong lam ji'alah. Au rudda dabbati dzallati walaka kaza. Atau, ikheun meunoe, atau kembalikan olehmu. Rudda, kembalikan olehmu ngon fi'il amar. Akan dabbahku yang hilang. Walaka kaza, dan bagi engkau seperti demikian. Ha, ban. Nyan juga itamong lam kategori ji'alah. Jadi, jih na dua boh sighat. Na sighat syarat, na sighat amar. Na sighat syarat, na sighat amar. Man radda abaki falahu kaza, itu lafaz syarat. Syarat. Ha, au rudda dabbati, itu amar. Rudda nyan amar, perintah. Ha, man. Laén-laén. Wa sayati, dan selagi akan datang. Lafaz man radda abda Zaidin falahu kaza. Bermula si man yang mengembalikan ianya man akan budak si Zaid, maka baginya man itu seperti demikian. Nyan ukeue pembahasan. Lafaz nyang model lagée nyan, nyan ukeue pembahasan. Pat beda lafaz ilikot ngon lafaz nyan. Lafaz ilikot, mandum yang membuat sayembara itu yang dikembalikan miliknya. Lagée contoh abaki, budakku, kheun budak si mutakallim. Lagée contoh dabbati, dabbahku, berarti milik si mutakallim. Tapi man radda abda Zaidin, ha, nyoe kan atra gob. Atra gob. Ha. Keu masalah atra gob, nyoe pembahasan jih akan datang. Sayati. Kiban sah ngon hana sah, keudeh ukeue. Ya. Wa yulhaqu bihi, dan dihubungkan orang dengannya sayati. Ya, man. Akan pun dihubungkan orang, rudda abda Zaidin walaka kaza. Kembalikan olehmu akan budak si Zaid. Walaka kaza, dan bagi engkau seperti demikian. Nyan juga keudeh ukeue, geupeuhubong. Man radda, geupeuhubong rudda abda Zaidin dengan man radda abda Zaidin. Pat beda man radda abda Zaidin ngon rudda abda Zaidin? Man radda abda Zaidin itu syarat. Lafaz syarat. Meunyoe rudda abda Zaidin, fi'il amar, nyan na beda jih. Jadi, bahasa Aceh meunoe. Saboh lafaz, barang siapa yang mengembalikan budak si Zaid, nyan saboh. maka dia dapat ini. Saboh teuk lafaz meunoe, "Kembalikan olehmu budak si Zaid, maka kamu dapat ini." Nyan ka laén-laén. Ha, nyan sayati pembahasan jih. Ukeue. Ya, ka. Wa syartul ja'ili, dan bermula syarat si ja'il. Ja'il nyoe pembuat sayembara. Ja'il, fi'il, bukan, isim fa'il. Ja'il, pembuat sayembara. Nyan ja'il. Panitia pembuat sayembara, ja'il. Ya, pembuat sayembara. Peue syarat? Ayyakuna, bahwa ada ianya si ja'il itu mutlak tasarruf. Ya. Si ja'il, syarat si ja'il iji beumutlak tasarruf. Kiban mutlak tasarruf? Berarti balek, berakal, milék tam. Keu nyan mutlak tasarruf. Hana safih, hana muflis. Yan, meunyoe safih muflis, hana jeuet tasarruf. Ban. Hana pula. Nyang han jeuet tasarruf soe-soe? Sabi, safih, muflis, pula majnun. Kalau nyang kon milék tam, nyan han sah tasarruf. Syarat si ja'il, ureuëng nyang mutlak tasarruf, nyang boleh tasarruf. Ya, ban. Berarti han jeuet peugöt sayembara mutang. Han jeuet. Mutang ju ilée, peugöt sayembara han jeuet. Sayembara nyoe tapeugöt meusti kana kos anggaran. Han jeuet deungon jalan utang. Ya, muphom, eh? Ya. Peugöt pengumuman, pengumuman dalam minggu nyoe akan tapeugöt lomba pidato. Barang siapa nyang meuteumeung juara sa na hadiah Honda, juara dua itangen, juara lhée, oh, juara dua nyoe keu itangen. Juara lhée yub itangen peue? Ataupun meunoe, juara sa Honda Vixion, juara dua Honda Mio, juara lhée itangen. Ya. Jadi, nyan beukana péng, beukana kos keunan. Beukana péng. Ha, bék jak jok hadiah ata tamu-utang. Ha, karena hana mutlak tasarruf lom. Nyang phon, ha? Ya, baik. Wa yusytaratu, dan disyaratkan orang, fiha, padanya ji'alah, supaya tahkok ianya ji'alah, akan peue disyaratkan, akan sighat. Pane sighat? Daripada si ja'il. Soe si ja'il? Pembuat sayembara. Tadullu alal amali, yang menunjuki ianya sighat atas amal, atas pekerjaan. Sighat jih bagaimana? Bisyartin, dengan syarat, au talabin, atau talab. Kama taqaddama, seperti barang yang telah terdahulu ianya barang. Ai artinya, alal izni fil amali, atas izin pada pekerjaan. Kama fil Muharrari wa ghairi, seperti barang dalam Muharrar dan lainnya Muharrar. Syarat untuk nak tahkek ji'alah. Syarat untuk nak tahkek ji'alah. Beuna lafaz daripada si ja'il. Beuna lafaz daripada si ja'il. Bék tuléh mantong, meunyoe tuléh tipék hana sie. Beuna lafaz, beuna pengumuman. Pengumuman, kamoe beritahukan kepada seluruh santri, Nyang awai beudoe suboh beungoh nyoe, nyang awai tamong lam musala, bi péng 10 ribèe. Nyan, bah. Jadi beuna pengumuman. Na lafaz. Ya. Lafaz nyan nyang itunyok di ateueh buet. Peue nyang buet tayue? Buet lomba plueng, atau buet lomba pidato, atau buet lomba meumanah, atau buet lomba meulangue. Ha, kan? Nyang geupeubuet lé Nabi lomba meumanah, lomba meulangue. Ha, man. Peue nyang buet, peue nyang buet nyang tayue. Ya, peue nyang buet nyang tayue. Ya. Boh deungon lafaz syarat atau deungon lafaz talab. Lafaz syarat lagèe contoh, jika soe nyang awai, maka hadiah. Lafaz talab lagèe contoh, peubuet lé gata nyoe, lôn bi hadiah nyoe. Ha, nyan lafaz talab geukheun. Lagèe ka lheueh peugah likot lafaz jih. Arti jih peue? Beuna idhin buet bak si ja'il. Lagèe lam kitab Muharrar dan laén Muharrar. Bèk tapeubuet tu hana soe peugah pengumuman, hana pacok hadiah. Lagèe contoh, tanyoe tapidato jinoe. Tapeudong tadon tapidato jinoe, hana hadiah. Ya, karena galai tamong dalam lomba. Ya. Bangon peue teuma lafaz nyan, buet nyan, dengan apa pekerjaan itu? Bi iwadin multazimin. Dengan iwad nyang lazim. Kama taqaddama minas saighi wa nahwiha, seperti barang yang telah terdahulu ianya barang daripada lafaz dan seumpamanya lafaz. Ya. Jadi beuna iwad, iwad jih lazim, makna lazim wajéb. Han jeuet hana jok nyan. Bèk hék gob, i lomba lari ka tancok hadiah. Nyan dosa hana tajok. Ya, mak, iwad jih lazim nyan. Ya, mak. Lagèe nyang ka lheueh geupeugah likot. Daripada bak lafaz bunoe. Dan seumpama lafaz. Nyan wajéb jok. Peue nyang tapeugah? Maksud contoh tapeugah lé geutanyoe, soe nyang ék afai bèk mantek saboh Honda. Ék afai mandum, bi ék. Nyan wajéb jok saboh Honda. Maka geutanyoe hana nyang ék watèe nyan. Bèk mandum tika na ék. Ya. Soe nyang ék boh makna matan takrib mandum beubeutôi. Hak na hadiah, sidroe tan na beutôi. Ya, ban. Jadi, bikheun, meunyoe teukeudi beutôi lagèe ka ipeugah lé si ja'il, nyan iwad itu multazim. Iwad itulah lazim. Ya. Falau amala, maka jikalau telah mengerjakan oleh si amil, dengan apa dikerjakan? Dengan tanpa izin, bila iznin, dengan tiada izin. Au, atau azana li syakhsin, izin bagi seseorang. Fa amala ghairuhu, maka mengerjakan oleh lainnya seseorang. Fala syai'a lahu, maka tiada jeuneh sesuatu baginya seseorang. Ya. Meuseu ipeubuet lé si amel ngon hana idhin, hana ipeugah lé si ja'il. Lomba pidato, sigohlom puasa, jak pidato jinoe. Hebat pidato, hana cok hadiah. Hana sapeue-sapeue api. Karena ipeubuet hana idhin. Ataupun uroe nyoe takheun, soe nyang ék plueng keulileng musala tujoh goe, hadiah jeuem saboh. Uroe nyoe tapeugah. Jak plueng singoh. Nyan hana hadiah. Nyan, sabab plueng nyang na hadiah, plueng di watèe nyan. Nyan. Nyan berarti meunyoe plueng singoh, plueng hana idhin. Plueng hana idhin, nyan hana, la syai'a. Atau idhin bagi orang lain. Idhin bagi orang lain. Idhin keu aneuk keulasa. Kepada seluruh santri kelas 1 yang mampu membaca, menghafal Jarumiyah dapat hadiah mi satu bungkus. Ya. Ibeudôh aneuk kelas 2 ya hafai. Ibeudôh aneuk kelas 2. Nyan hana sapeue-sapeue keu jih. La syai'a. Karena izin bagi orang lain dipeubuet lé ureuëng laén. Muphom kan? Kan Ngku Deski? Ngku Deski pat nyang hana paih Ngku Deski peugah. Kayong meunurot Ngku Deski nyoe hana geutimang lom, tapeutimang hana peue. Ban meulaku beuet suboh. Beuet suboh pane na timang-timang dak teungeut ureuëng seumeubeuet teungeut, na teungeut bacut ureuëng beuet pih teungeut. Naam. Lau kana ghairu abdal ma'dzuni lahu, istahaqqal ma'dzunu lahu ja'la, li'anna yadda abdihi yadduhu. Jikalau ada yang lain, itu budak yang diizinkan baginya budak, niscaya tuntut hak oleh yang mengizinkan baginya budak akan pun dituntut hak akan hadiah. Ja'la akan hadiah. Kenapa? Karena bahwa sesungguhnya ke tangannya budak. Karena bahwa sesungguhnya tangannya, tangan budaknya yang mengizinkan, yaddahu itu tangannya yang mengizinkan. Kiban surah. Artikan kan? Tiga tu. Lau kana ghairu, jikalau ada yang lain, abdal ma'zuni lahu, itu budak yang diizinkan baginya budak. Istahaqqal ma'zunu lahu, niscaya menuntut hak oleh yang mengizinkan baginya budak akan apa dituntut hak, ja'la akan hadiah. Kenapa? Li'anna yadda abdihi, karena bahwa sesungguhnya tangan budaknya yang mengizinkan, yadduhu itu tangannya yang mengizinkan. Iban surah Ngku Putra. Kiban deuh Ngku Deski nyan. Ngku Uma kiban surah. Beutôi kan Ngku Deski? Ngku Muharami peugah i dua ni. I kupi unda. Teh hana bak droeneuh. Hana seuuem i nyoe teh. Na teh? Hana, kupi unda. Kopi Cina. Ubat asam lambung. Ngku Jai kiban surah? Kiban nyang Ngku Deski, ci peugah droeneuh. Dua droe budak. Sidroe budak ka iplueng. Engku Fani kiban? Ku Adelin kiban, Ku Adelin? Guyar, kiban Guyar? Naam pu kalimat jih, naam. Hah? Naam. Bukan. Naam. Naam, jawab daripada soal yang ditakdirkan. Istidrak. Jadi, soal daripada ditakdirkan. Ya, jawabannya ya. Jikalau begini bagaimana? Nah, kalau ni'ma, ni'ma bi'sa sa'a habadha. Baru saja kita ikuti pengajian Kitab Mahli bersama Ayahanda Abon Cot Keumudé, pimpinan Dayah Serambi Aceh 2, Cot Keumudé, Peusangan Bireuen. Ikuti episode berikutnya.